Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agini di ɣur-i, ass-agini tebɛet-iyi-d ad nexdmet le plat-agini s lbaṭaṭa deg waman akked le poulet. D ayagini i yesɛa. Tebɛet-iyi-d ad twalim. Dagi di tazwara acu xedmeɣ? Xedmeɣ, ṭṭfeɣ lebṣel, gezmeɣ-t akked amectiṭuḥ, ay axir akkagi gezmet-tt, ay axir xir ma teẓdemt. Ternum-as imir dagi, rriɣ-as akk le blanc, tidmert-nni irkelli akken n le poulet, gezmeɣ-tt akk d tamecṭuḥt. Dagini xedmeɣ-as ciṭuḥ lmelḥ, ciṭuḥ le curry, ciṭ n lkurkuma, ciṭ, isem-is dagini, ciṭiṭuḥ n lkemmun. Après rniɣ-as taɣenǧawt n la sauce soja. La sauce soja-yagi, win i tt-yesɛan ad tt-yexdem, win ur tt-nesɛi ara, maɛlic, xilla i yi-d-iqqaren diɣ anda tt-id-uɣeḍ. Uɣeɣ-tt-id di, isem-is, di les supérettes, tettnuzu partout. Rniɣ-as ticcert, ǧǧiɣ-t ad yeww. Dagini yuɣ lḥal sebbeɣ lbaṭaṭa deg waman. Akka tettwalim, xedmeɣ-as taɣenǧawt n wudi, le beurre, rniɣ-as afermaj, ɛla ḥsab n wakken tesɛam, rniɣ-as lmeɛdnus. Dagini ad kkseɣ win ad iɣ de côté, ad d-ddmeɣ aplaṭu, zwareɣ-as le poulet-nni d ayen yewwa irkelli. Ad ṭṭfeɣ-d lbaṭaṭa-nni, walit lbaṭaṭa-nni amek ara s-xedmeɣ, c'est juste kan akka, ma tebɣam serset-tt kan akka, c'est juste pour la décoration. Dagi xedmeɣ-d la sauce béchamel. La sauce béchamel, serseɣ-awen-tt-id yakan déjà amek xedmeɣ nekk la sauce béchamel, tetteffeɣ-d d ttewḥid kan akkagini. Dagini, smareɣ-as-t akk akkagini sufella, walit amek i s-t-smareɣ, senguguyet akkagi après plateau-nni-nwen. Qbel ad terrem ar lfur, xedmeɣ-as ciṭ n lefromaj, rriɣ-t ar lfur, c'est juste igratin-id kan, kkseɣ-t-id, ha-t-an amek i d-iffeɣ, wellah lɛaḍim min ar d-iffeɣ top des tops, yeɛni akken i wen-nniɣ ur ken-ɛniɣ, helkeɣ cwiya. Wellah ma zemreɣ ad sebbeɣ lmaklat-nni nniḍen akk, mi wagini ifessus, d'ailleurs dɛut-iyi di leɛnaya-twen ad ḥluɣ. Tanemmirt-nwen.